Sabaanız hayırlı olsun. Studiyamızda Anna Kapuşçu, Kıpçak küüyün kultura evin başı. Sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız? İiyiz, çok iiyiz. Biz dä şindi ii olduk, ölä duyduk gözäl manileri, angılarını siz bizä getirdiniz, hem adadınız GRT kanalına, saa olasınız. Hem dä isteerim önceliklän sizi kutlayım. Siz diil çoktan Halk Topluşunun adından hem dä Bakannık komitetin adından sizi nişannadılar, üüsek bir nota koydular çalışmalarınız için. İi başarılar deerim sizä. Saa olasınız. Saa olunuz, ani ilerledersiniz gözäl üüsek uurda kultura işini, çalışmalarınızı. Bilerim, ani başladınız çalışmaa kollektivdä, folklor kollektivindä. Sora oldunuz önderci olarak çalıştınız. Sora da birazdan kultura evin başı oldunuz. Dooru. Kısadan bän söledim, sıraladım, ama isteerim siz taa geniştän annadasınız, kim bu yolu sizä açıkladı, nasıl geldiniz, nasıl baaladınız yaşamanızı kulturaylan? Kultura evinä bän geldim, var nicä demää, hiç bilmedän, ani bän oraya etişecäm. Bizim kultura evindä var folklor ansamblisi, Modern folklor ansamblisi. 2009-cu yılda kablettim teklif, ani sıradan bir çalgıcı olayım onun içindä. Taa ilerdän çalardınız da mı? Kendi başıma, yani bir erä sţenaya çıkmazdım. Evdä komşuların arasında, bir konuşkalarda bir erdä açan sorardılar, oralarda çalardım. Teklifi kablettim. 2009-dan beeri 2013-ä kadar sıradan bir çalgıcı gibi o kollektivdä çalıştım. Ondan sora bir tragik olaydan sora bizim öndercimiz pensiyaya çıktı. Da karar verdilär, ani bän olayım onun öndercisi, o kollektivin öndercisi. Da 2000... Nedän ölä dediniz, tragik, ölä bän dä üzüldüm, ani. Dominika Nikolaevna önderciydi. O da başlandırdı bu kollektivi. Ama onun kocası o yıl öldü, 2013-tä. Ondan. O da bizdä kultura evindä çalışırdı. Ani ondan sora insan görmedi kendini ilerletmää bu zanaatı. Ani kahır vardı. Hem dä uşakları aldılar onu yanına. Biraz dinnensin. Devlet dışarı oraya gittilär. Ondan sora 2013-üncü yıldan 2016-ncı yıladan bän bu kollektivin öndercisiydim. Sora da direktor oldum, kultura evin başını. Çünkü bizim direktorumuz, o da pensiyadaydı artık, yaşlı insan da, o da braktı. Bu yıllarda bilerim, ani kultura evin çok çalışmaları diişildi. Diişildi ii uuruna. Çok çevrä açıldı, çok başka bekim formatlar diişildi. Bilerim, ani kultura eviniz ilk kategoriyada çalışêr. Çok yıllar. Dooru. Sizin hatırınızlan, sizin uurunuzlan. İsteerim bunnarı açıklayasınız. Nelär var, nelär geçiriler kultura evindä? Çeketmedän, açan bän başladım işlemää kultura evindä, vardı sade dört çevrä. Şindiki gündä 11. Ne gözäl. Fark var, diil mi? Var, var. Uşaklar çekilerlär mi? Kim taa çok geler sizä? Taa çok kızlar. Taa çok kızlar, taa çok küçüklär. Çünkü üürenmäk programamız okullarda, bilersiniz, zorca. Yaşlandıynan olêr zor etiştirmää hem okula gitmää, hem kendi hobilerini tamannamaa. Ama kim sever, aslıdan, bütün ürektän, o bakmayarak bir şeyä geler nasıl olsa. Ama gözäl, açan küçüktän uşakları getirerlär, onnar sora oraya o kadar baalanêrlar ki, sora atılmêêrlar, hep bir sora ilerlederlär bu sevän zanaatları. Bän taa çok söleyecäm. Şindi yaslıların açan var yaslıdan çıkmaa da okula gitmää uşakları. Boş zamannar çok. Biz gideriz, biz onnarı takip ederiz, bakêrız, izleeriz. Angı uşak nasıl gösterer kendini, onnar yapêrlar küçük gösterilär. Türkü çalêrlar, dans ederlär. Yani o olaylarda, o aralarda artık biz belli ederiz, angı kişiyi var nicä çekelim, teklif edelim bizim kultura evimizä. Yani bu da bir iş, takip etmää, izlemää, bakmaa. Hem dä var ileri dooru bir şeylär bendä, bir düşüncelär, ama şindi pek-pek istämeerim açıklamaa. Hepsimiz, bütün kollektivimiz şindi pazertesindän beeri çıktık otpuskalarımıza. Dinnenecez biraz vakıt, açan sora çıkacez işä, bän haberleyecäm. Sanêrım, ani sevindirecäm bizim işçileri, ani taa bir düşüncäm var. Ani bakışlarını bizim kultura evimizä taa çok atsınnar. Beki dä sponsorlar da bulunacek bu sebeptän. Komandanız ii mi? Çünkü açan var bir ideya, bir şey, lääzım kapsın bu ideyayı bütün komanda da. Çünkü yalnız bir kişi büük işleri yapamêêr. Taa çok isteerim sölemää. Benim komandam olmasaydı, bizim kollektiv olmasaydı, bän bu uura etişmeyeceydim, ödülü dä kabletmeyeceydim. Bundan çekedelim. Ani herbir iş, ne biz çekettireriz, hepsicini savaşêrız tamannamaa. Ani kalmasın arada, tamannamadık, yapılmadık, tutunduk mu, iicesinä inceleyip yapêrız onu sonuna kadar. Bän bilerim, ani biz hepsimiz geçirdik bu biraz zor zamannarı, pandemiya. Ama bän bilerim, ani siz bu zamannarda da durgunmadınız, hep nelärsä yaptınız. İsteerim açıklayasınız o proektlär, angıları vardı, angıları oldu, angılarını çektiniz, yaptınız. Bekim o diil sizin biraz zanaatınız, ani çekimneri yapmaa, montaj yapmaa, ama neysä onu da üürendiniz dä, onu da yaptınız. Çünkü gözäl adetlerimiz var gagauzlarda. Onnar da sizin videolarınızda var toplu hem gözäl, isteerim açıklayasınız, nedän başlayacez, angısından? Bän büün getirdim birkaç video, bir-iki dä türkü. Videoların arasından çekedelim ilkyaz adetlerdän. En ilk Lazari, ölä mi? Paskellenin bir afta öncesi kızlar Lazarike gezerlär, ev-ev, maasus türküleri var, bir boyanets, bir Lazarike. Ama büün isteerim Lazarike için sölemää, varınca bakalım da. O zaman bakalım, videolarımız var. Bakalım. Hem dä annadacez, nasıl çekildi, kim katıldı bu videolara. Hadi bakalım, Lazar yortusuna. Даша, нас не берёшь? Оля! Biz geldik sizi kutlamaa. Buyurun, geçin kızlar. Uçtum gittim bir dala kondum, Lazari, Lazari. O dal bana yemiş verdi, Lazari, Lazari. Bän o yemişi Allaha verdim, Lazari, Lazari. Allah bana yaamur verdi, Lazari, Lazari. Bän o yaamuru erä verdim, Lazari, Lazari. Er dä bana yemiş verdi, Lazari, Lazari. Bän o yemişi koyuna verdim, Lazari, Lazari. Koyun bana kuzuyu verdi, Lazari, Lazari. Bän o kuzuyu beyä verdim, Lazari, Lazari. Bey dä bana katırı verdi, Lazari, Lazari. Благодарю вас, девочки. Ani geldiniz. Saa olasınız, ani geldiniz bu gözäl günümüzdä. Şindi bän sizä vereyim bölä küçücük bir kızlarcaz. Gözäl bu adetlär. Bunnar taa çok bulgarlarda bakêrlar bu adeti, ölä mi? Bulgarlarda da var, gagauzlarda da, nasıl olsa biz Bulgariyadan gelmä burayı, göçmä. Ama köklerimiz, hem dä bulgarlar da bizdä yaşêêrlar, biz birliktä. Yakın, biz komşuluk ederiz. Yanaşık iki küü, bir küü, bir dä kasaba yanımızda var. İkisi dä bulgar, nasıl olsa sıkı baalantılar var biri-birimiznän. Sanêrım, ani adetlär dä biri-birinä etki ettilär bu üzdän. Bu ideya sizä mi geldi başınıza, ani onu bölä gezmää da yapmaa, nasıl da videolarda çıkarmaa? Bu yıldan bu video Alis Lazari günündä çekilmä. Hazırlıkları çekettik bir ay öncä. Çünkü şindiki vakıtta uşaklar pek-pek gagauz dilinnän dostluk etmeerlär, söleyecäm bölä. Savaşêrız yapmaa ölä, ani çekmää onnarı da üüretmää. En önemli bizim şindi davamız önümüzdä, ani uşakları gagauz dilinä sevgilerini tutturmaa. Küçüklüktän açan çekilecän, sora büüklüündä dä onnar onu devam edecek. Bir ay öncä çekeder hazırlıklar, ondan sora kostümleri hazırlêêrız, sorêrız, angı ev varınca kabletsin. İleri sormak yokmuş, kimä gideceklär, hepsicii kabledärdi. Ama şindiki vakıtta, ani basılmış artık bu adet, isteeriz eniletmää onu, enidän çekettirmää da ileri dooru gitsin. Taa çok söleyim, Ev saabi kararladı mı ona gelsinnär, kim o karşıladı kızları? Bu ev saabisinä ansızdan gittilär. Ama demäk ki, hazırı varmış. İnsanın nasıl olsa hepsimiz Paskellä için hazırlanêrız. Yımırtalar da var, paskalar da beki kimdä dä artık var hazır. Ne isteerdim sölemää, ani uşaklar açan gelerlär bizä, da biz onnara söleeriz, ani urgu yapacez gagauz dilinä. Pek-pek başlêêrlar çekinmää, ama açan sora annêêrlar, ani gagauz dilinnän onnar taa üüsää çıkacek, ani açılêr yol gagauz dilinnän, yurt dışlarına çıkmaa, poezdkalara gitmää, türkü çalmaa, dans etmää, onnar kendileri teklif ederlär öndericilerä, ani hadi biz avezlendik, hadi yapalım te bunu, hadi yapalım te bunu. Kendileri isteerlär artık. Ölä, ölä dooru dediniz, ne kadar biz sevdirecez uşaklara, ne kadar biz gözäl götürecez kendimiz ana dilimizi, hem dä adetlerimizi, hem dä nasıl onnarı teklif edecez. Onnar da bulaceklar bu özellii da yapaceklar onu, ne yapardı bizim analar, bobalar, dedelerimiz. Dooru, dooru. Ona da baalêêrız kendi zanaatımızı. Ani ne basıldısaydı, onu aaraştırmaa ihtär insannarın aralarında, sormaa, beki kiyatlarda bir şeylär bulacez. Çünkü bileriz, ani çok aaraştırıcı var bizdä. Var neredän informaţiya bulmaa. Kultura bakannıı da bizä yardımcı olêr bu taraftan, çok saa olsunnar. Ani bizi kendi başımıza brakmêêrlar. Yardım istedik mi, hemen göreriz karşılıklı. Gözäl. Taa videolar var sizdä, siz çektiniz Pipiruda, Pipiruda da adetleri. Pipiruda o gider ikinci adet Paskellädän sora, may ayın içindä. Ona da var büük hazırlıklar. Pipiruda ya da kimi küülerdä Germança deerlär. Varınca bakalım o adetin içindän dä bir parçasını. Onun da var maanası bu adetin, yaamur yaasın deyni. Da ölä yapêrlar, ani Allah kabletsin bu duaları da olsun. Bakalım bu videoyu, hem dä siz dä annadacınız, nelär oldu, nasıl geçirildi. Bu adet alis maasuz bizim küüdä nasıl geçärmiş, çünkü herbir küüyün var diişiklikleri. Adetin adı beki bir takım, ama içindä var diişiklikleri. Avşamdan gidärmişlär insannar, çıkararmışlar derä boyunda kil, toprak, boz toprak. Yuururmuşlar onu iicesinä. Karılar bu adeti bakêrlar, büük yaşlı karılar. Onnar da yardımcı olurmuş uşaklara. Ani alis uşaklar yapsın lääzım da, beki korkêrlar, ani deredä bir şey olay olacek, onuştan büüklär kendileri gidärmişlär, çıkararmışlar o kili. Da uşaklarını bilä sora toplanıp, iicesinä yuurup, getirip onu ii bir halä, ani yımışacık olsun, sakız gibi yayılsın. Yaparmışlar germançu. Te burada göreriz, nicä onnar hepsicii pay alêrlar bu olayda, katılêrlar. Süsleerlär kafası, bacakları, her nicä insanda lääzım olsun, hepsiciini. Ölä, bu adeti sanêrım ki, çoyumuz, taa büük yaştan insannar tutêrlar akıllarında, ama ne gözäl gelmiş aklınıza fikir, ani onu da hem göstermää uşaklara, hem dä çekimneri yapmaa. Çünkü bu da kalêr istoriyada. Bunu biz çekmäseydik, o düpdüz tä unudulacek. Dooru. Şindiki tehnologiyaları kullanmamız çok önemli. Te burada onu artık koymuşlar. Buradan sora o başlêêrlar aalamaa, öyle mi? Ondan sora giderlär, sabaa kadar durêr. Sora gömerlär onu, sora da giderlär ev-ev toplamaa genä, istemää pomana için. Kimin ne üreendän gelirseydi, toplêêrlar un, yımırta, oloy, kim ne verebilirseydi. Ondan sora gelerlär o malzemelärnän evä. Büük insannar genä yardım ederlär uşaklara o malzemelerdän imää yapmaa, da koyêrlar, bir sofra kurêrlar. Ani pomana esabı olsun, germançayı gömdüktän sora. Yapılêr da, ani yaamur yaasın, Allah kabletsin da bereket olsun. Dooru. Anna, siz bu adetleri neredän üürendiniz mi, topladınız mı, sorumnarı mı yaptınız, sordunuz yaşlı insannara mı? Çünkü bölä sıra-sıra lääzım hepsini tutmaa akılında da kaçırmamaa bekim kimi küçük momentleri. Hepsiciini biz çekederiz ilk ihtär insannardan, ne onnar bizä annadabilecek. Bişey bizä görünürsä dä, ani taa getirtmemişik, tamannamamışık, aarêêrız internettä, aarêêrız kiyatlarda, aaraştırıcılarda, kim ne var ne sölesin. Kimär sıra danışêrız komuşu küülerä dä, onnarda nasıl geçer bu adetlär, bakmaa, ne diişikliklär var bizim hem onnarın arasında. Beki biz nesä dä kaçırdık, beki bir şeylär unuduldu. Da açan bizim sţenariyimiz artık hazır, biz başlêêrız çekmää dä, bu olaylarda, denediiniz gibi, var, pay alêr bütün kultura evin çalışannarı da, uşakları da, herbir çevredän. Folklor ansamblisi dä, vokal çevresi dä, bizdä var, taa öncä dä sizä söledim, ani var foto-video bir çevre, neredä maasuz bundan zanaatlanêrlar, üürederlär uşakları videolar hem montaj yapmaa maasuz programmalarda. Var makinalarınız da, hepsi var. Ya da kimin evdän, kimin nasıl, ani. Şindiki telefonnar taa kaliteli yapêr işi, ne kadar makinalar, ama kimär sıra ölä işte kullanêrız. Da bir videonun içindä biz göstereriz birkaç çevrenin işini. Video çekmesi dä, montajı da, türküleri dä, adetleri dä, hepsi, hepsicii girer bu işä. Demäk, ani bütün kultura evin çalışannarı pay alêrlar. Ama insan açan geler, insan büük yaştan, küçük yaştan geler çevrelerä ya da geler çalışmaya, herzamanki gibi kultura evinä, bu ayırı. Ama aktör olarak bu biraz başka. İnsan, burada da lääzım terbiä etmää, üüretmää. Bu da bir büük iş. Kultura çalışannarı ne olmêêr kultura evin içindä? Sıra geler, aktör dä olêrız. Ne lääzım olêr, hepsicini tamannamaa savaşêrız. Çünkü bir taraftan kimäsä dä yalvarmaa gelsinnär maasuz bu iş için zor. Artist tä olêrız, çalgıcı da olêrız, montajör da, herşey. Gerçektän kultura zanaatçılar, onnar kızgın ürekli lääzım olsunnar, çok-çok sevän kendi çalışmalarını, kendi işini. Çünkü biz, siz birliktä göstereriz, ne var bizim zenginniklerimizi, ne var bizim gözäl işlerimizi, angılar bekim birazçık saklı ya da bekim biraz taa biz onnarı taa açıklêêrız, taa gözäl göstereriz onnarı, unudulmasınnar hem dä kalmasınnar bir tarafa. Hem dä hem bizim insan onnarı görsün, getirtsin akıllarına, hem dä aşırı devletlerdän dä insannar geler, neredä biz gideriz orayı, biz dä götüreriz bizim, göstereriz bizim kulturamızı. En meraklı aslı budur. Çünkü çok var bir takım biri-birinä benzeyän dil, ama gagauz dili, gagauz halkı sade birdir. Türk dünnäsı. Türk dünnäsının arasında gagauzlar birdir. Yani onnarın gibi başka yok dünnedä. Sanêrım, ani açan isteersin korutmaa halkı, lääzım ilk kulturasına hem dä dilinä ön veräsin, ondan sora herşey islää olacek. Açan isteersin halk kaybelsin, bunnardan çeket, o kendi başına kaybelecek. Bakacez yapmaa ölä, ani bölä sıcak canlı insannarlan kurtarmaa bizim hem adetlerimizi, hem kulturamızı, hem dä dilimizi, elbetki. Taa bir videomuz var, büük yortumuza karşı hazırlamışsınız onu. Bizdä, elbetki, biz bileriz, var büük, hem büük yortularımız Kasım, Hederlez. Hederlezä karşı siz yaptınız taa bir video. Kasıma karşı. A, Kasıma karşı. Kasım adeti var, varmış, Hederlezdä dä yaptılar bunu, ama taa çok Kasım için. Çünkü Kasımda hayvannar hepsicii yurtlara gelirmiş evä. Kış kar yaayêr, nasıl olsa yok neredä otlasın hayvan da, evdä ev saabileri bakarmışlar. Ama çekilirmiş hazırlıklar bu adet için, kurban için, Allahlık kurbanı bu adetin adı. Bir-iki yıl öncä ya bir koçu, ya da bir danacıı ev saabisi adarmış, saalık için mi, uşaan saalıı olsun mu. Bizim videoda nicä biz gösterdik, ani uşakları olmamış deyni adamışlar, ani Allahlık kurbanı, beki ondan sora Allah verecek evlatlarını. İki-üç yıl öncä hazırlıklar olurmuş, koyarmışlar hayvanı kendi başına otlasın, sade kışlık için alırmışlar evä. Çünkü zor bulmaa kışın, canavarlar ileri varmış, bileriz hepsimiz. Diil nicä şindi kaybeldi o hayvannar. Da açan o yıllar geçer, onu sora alıp da keserlär. Da var nicä bakalım, nasıl olurmuş bu adet. Var nicä bakalım, siz çektiniz, uzun bir video oldu. Biz dä bir parçacıını şindi görecez. Sora da ileriyä dooru bizim siiredicilerimiz göreceklär GRT kanalından bütündän. Hadi bakalım. Sabaaleen erken hepsimiz kalkıp tutunduk iştän. Yıkadık koçun boynuzlarını, tırnaklarını. Baaladık bir boynuzuna mum da tutuşturduk o mumcaazı. Öbür boynuzuna da astık basmacıkta çıkılı tuz. Döndürdük hayvanı gün duusuna dooru da hepsimiz tutunduk koçtan. Dädu da kandilä koyup günnücek tüttüttü hem duayı okuyarak, söleyeräk ayazma serpti. Sora da koçu üç sıra krestleyip kesti onu. Kestiktän sora kanını topladık bir kaba da hepsi evdekilerin annalarında, yanaklarında, çenelerindä o kana parmaanı bandırıp, dädu krest yaptı. Saalıklarımız olsun hem kapuların sövelerinä dä krest yaptı, kötü işlär bu evi aylansınnar deyni. Kalan kanı da kurban piştiktän sora ateşä döktük. Bacaklarını, kafasını hem derisini verdik fukaarä aylelerä. Ceerlerini hem kalbini ufak doorayıp, ayırı pişirdik da koyduk sofraya nicä kolva. Kurban bulgurlan pişincä, karılar hazırladılar masaları sokakta. Evin içindän adamın biri dä gitti çotraylan komşuları teklif etmää kurbana. Kurban hazır olduktan sora hepsimiz oturduk masalara. Yoktu ayırmak, zengin, fukaarä. Hepsi otururdu bir erdä, bilä otururduk, iyärdik, konuşurduk. Hepsini yolcuları da teklif edärdik masaya ya da iileştirärdik onnara birär çanak kurban. Kutlêêrım sizi, gözäl bu çekimnär olmuş, olmuşlar. Nasıl dokumental film gerçektän kalaceklar istoriyanızda, Kıpçak küüyün istoriyasında. Ölä yaptınız bu çekimneri kara, biyaz. Kara biyaz. Aha, sanki o evelki vakıtlara diiştirdi bizi bu şindi, ani. Biz halis bu için dä onu yaptık, ani insan bilsin bu evelki annatmaları. Çekiler oradan. Çekildi şindi, ama olsun evelki zamannarda çekilmiş gibi. Hatta aralarında vardı, biz internettan da bulduk kimi işleri. Çünkü bu videoyu biz çektik pandemiya vakıdında da insannarı, bilersiniz, yoktu nasıl toplamaa bölä işlär için. Onuştan zorda kaldık, ani interneti dä kullanalım. Ama savaştık almaa ölä resurslardan, neredä, ani yok, bizä koymayaceklar köstek da videomuz ilerleyecek öteyä dooru. Ama gözäl ölä erleştirmişsiniz taa da evelki videoları şindi bu zamankı videolarlan. Ne söleyim, gözäl işlär oldu, başarılar sizä deerim. Siz kendiniz dä, sesiniz sizin, ölä mi? Siz annadêrsınız, insan hem görsün, hem dä duysun. Gerçektän lafçaazları bölä sıralamışsınız gözäl, tekstlär dä gözäl oldu. Türlü-türlü savaştık. Ani denedik her türlü, sesli dä, sessiz dä. Ani insan beki kimi erlerdä kendisi annayacek ne için. Yok, ama annadarkana bu kalêr aklında, kalêr fikirindä. Bu da gözündän görersin, kulaannan işidersin. Dooru. Şindi dediniz, ani bu zamannarda biraz dinneneceniz, ama bilerim, ani kultura işçileri dinnenmää yok vakıt, hep o kadar aarêêrsın bir erdän bir ideya ya da bişey, te yortular önümüzdä, bilerim, ani kurbanınız avgustta, küüyün kurbanı, sora taa festivallär var sizdä geçiriler. İsteerim açıklayasınız, nasıl hazırlanmaklar olaceklar, nesoy onnar geçirileceklär. Aliz, demeniz gibi, biz bitti be şindi dinnenmektä, ama aklımdan artık geçirerim, kimi varınca teklif etmää bizim o yortulara, kimä davet şindän. Çünkü hazırlanmaklara pek çok vakıt gider. Yurt dışından da var bizim musaafirlerimiz geler, onnara, beki insannarın pasportları yok hazır. 1,5 ay en azdan öncä lääzım teklifi yollamaa. Ani karar versinnär, geleceklär mi, gelämeyeceklär mi, hazırlıklar yapsınnar. Burada içindä bizim regional kollektivlerdän birazcık taa kolay. Ama o günü dä bilersiniz, beş küüyün kurbanı var. O taraftan da zorluklar var. Dooru, dooru. Biz bileriz, çünkü çekimneri savaşêrız yapmaa herbir küüdä, etiştirmää. Kim taa ileri uyanacek, ona da gelecek kollektivlär, nicä dener. Ama o gün dä savaşêrız ölä uurlamaa, ani bir küü yaptıysaydı programasını gündüz, biz avşamnen yapacez. Ani hep o kollektivlär etiştirsinnär gitmää hem o küüyä, hem bizä. Sevindirsinnär hepsi insanı bütün Gagauziyada. Çünkü biz diiliz o kadar çokluk, bizim regionumuz da küçüräk. Taa bir yortunuz, gözäl yortu Baur, o da geçiriler gözäl. O da ölä, bencä Baur yapêrlar mı taa Gagauziyada, sade Kıpçakta mı? Çünkü bilerim, ani orada Baurun istoriyası oradan çekiler. Ya da beki bän şaşêrım. Baurun istoriyası çok zaman ileriki vakıttan da çekilirmiş, ama bizim küüdä korunmuş. Da şindi bakêrım, başka küülerdä dä başladılar. Akıllarına getirerlär, ihtär insannara soruşturêrlar. Reţeptleri. Büük plannar var ileri dooru yapmaa, ani genişlesin, yurt dışına da çıksın mallarımız, ani halis gagauz malı. Nicä dä kaurmalar, nicä dä piinirlär, Baur da o sıraya girsin, bilinsin, işidilsin dünnedä. O festivali dä yapêrız küüyün kurbanının ikinci günü. Çünkü maasus o gün için çok küüyün yaşayannarı evä gelerlär. Maasus küüyün kurbanı için. Ani dayalı onu yapêrız, da insan gelmişkana etiştirsin onu da, bunu da görmää. Ama büük programamız olêr sabaaleyndän gecädän var nicä demää, yıl günü dä, ikinci günü dä. Onuştan o zaman gösterersiniz hepsi talantlı uşakları, hepsi becermekleri, angıları toplandılar bütün yılın içindä, ölä var nicä demää. Onuştan yurt dışından da musaafirlerimiz kalêr hem ilk günä, hem ikinci günä. Savaşêrız, benzämesin biri-birinä programalar, diişiklikli. Bir gün bir kollektiv geldiysäydi, ertesi günü bambaşka kollektivlär, ani karşılaşmasınnar. Ölä. Hem dä şindi zor ölä şaştırmaa insannarı, ama hep bakêrız nelärsä yapmaa ölä, ani beki bu küüdä görmedilär bu adeti, ya da bu küüdä yaptılar birazcık başka türlü. Bilerim, ani çok yıl sıra vardı, geçirdiniz «Поющая звезда» bir festival, türkü yarışması. çok üüsek uurda geçirilärdi o küüyünüzdä, sora oldu regional uurunda. Şindi nasıl bu festival yaşadılêr, yaşadılacek mı, nelär var, nelär yok? Plannarımız büüktü. Prizovoy fond genä. Ama bir zorluklan karşılaştık bu yıl. Bıldırkı kıtlık zamanımız, bilersiniz, yaamurlar olmadı. A bizim dä sponsorlar taa çoyu küüyün topraklan zanaatlanan insannar bizä olurdu. Da birazçık insannar zorluk görer. Onuştan istedik mayda yapmaa onu, ama tamannayamadık, parayı toplayamadık vakıdıncasına. Bakacez, beki bu yakınnarda parayı toplarsaydık, olacek, mutlaka olacek. Çünkü 42 kişi zayavkalarını verdi, onnar hepsi sırada durêr. Biz yok nicä gücendirelim insannarı, umutlar büük var. Sponsorlara, öndericilerä bir teklif bekim yapalım da alsınnar esaba, ani var talantlı uşaklar, var talantlı gençlär, lääzım birazçık dayamaa da bu festival yaşasın da ilerlesin. Çok sevinecäm, eer birisi istärsä dä bölä yardımcılık bizä etmää, çünkü biz bu festivalin içindä, bu konkursun içindä genä ana dilimizi ilerletmää çalışêrız. İlk türkülerimiz bizim sevdii türkülär çalêrlar, angı dildä olabilirsä, angı janrda olabilirsä dä. Ama ikinci türkü, ikinci tur mutlaka ana dilindä lääzım türkü olsun. Ya gagauz, ya bulgar, ama ana dilindä. O bizim özelliimiz, o konkursun özellii aylis bunda. Yani hep dä savaşêrız korutmaa kendi ana dilimizi, ana, ne köklerimizdän çıkma, ani kaybelmesin, basılmasın. Sanêrım ki, işideceklär bizi, tabii ki, sponsorlar hem büük yaşta insannar, angıları çalışêrlar, angıları düşünerlär, ani var bizim uşaklar, var bizim gençlär, onnarı biz lääzım dayayalım da ilerledelim kulturamızı, dilimizi da gösterelim uşaklara, ani var bizdä bölä, var bizim geleceemiz. Saa olasınız, Anna. Şükür ederim, ya da var bir şeylär taa söläsiniz. Sorarsınız, bir şey aklınıza gelirsä dä sormaa bana, cuvap ederim. Sordum, cuvaplarınız için şükür ederim sizä, şükür ederim, ani geldiniz bizä Kupçak küüyündän. Hem dä tabii ki sizä ii başarılar deerim çalışmalarınızda. Şükür, ani sizi gördülär, ani esaba aldılar sizin işinizi, sizin büük çalışmalarınızı. Saa olasınız, Kupçak küüyünä büük selämnär getiriniz GRT kanalından. Şükür ederim. Saa olasınız, ani teklif ettiniz. Sevindim. Bir yıl öncä, tam may-may bir yıl tamannandı bitki zamandan nicä görüştüydük. Açan bir şey ii haberlär olacek, genä teklif ediniz. Buyurunuz da geliniz. Saa olunuz. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün musaafirim geldi Kupçak küüyündän Anna Kopuşçu, Kupçak küüyün kultura evin başı. Kız anası ünücü, gelmiş bizä dünürcü. Kız anası ünücü, gelmiş bizä dünürcü. Benim kızım pek islää, benim kızım pek işçi. Benim kızım pek islää, benim kızım pek işçi. Biz dä onu sesledik, bitkidä pişman olduk. Biz dä onu sesledik, bitkidä pişman olduk. Kayını düzen dokêr, gelin sıkıya tokêr. Kayını düzen dokêr, gelin sıkıya tokêr. Kayını ekmek yurêr, gelin yorulmuş uyêr. Kayını ekmek yurêr, gelin yorulmuş uyêr. Kayını giysi serer, gelin pençeredän bakêr. Kayını giysi serer, gelin pençeredän bakêr. Biz kuveririz, o durêr, kiyadını bitirer. Biz kuveririz, o durêr, kiyadını bitirer. Sundurmada oturêr, kiyadını bitirer. Sundurmada oturêr, kiyadını bitirer. Gelin dä pek çok imiş, bir dä baksa susamış. Gelin dä pek çok imiş, Susamışsa, susamış. Brak sän, mamo, işini, kavra, mamo, kazanı. Brak sän, mamo, işini, kavra, mamo, kazanı. Kayınna suya gider, gelinsä lafa durêr. Kayınna suya gider, gelinsä lafa durêr. Kayınna sudan geler, gelin tokattan bekleer. Kayınna sudan geler, gelin tokattan bekleer. Benim oolum traktorist, gelinimsä bir artist. Benim oolum traktorist, gelinimsä bir artist. Gelin kırnaklı bener, süpürmää sä üşener. Gelin kırnaklı bener, süpürmää sä üşener. Kayınna işä gider, torbasını hazırlêêr. Kayınna işä gider, torbasını hazırlêêr. Torbasını doldurêr, gelinsä dä boşaldêr. Torbasını doldurêr, gelinsä dä boşaldêr. Kayınna iştän geler, ooluna da aalaşêr. Kayınna iştän geler, ooluna da aalaşêr. Al sän sopa elinä, gözük sän dä gelinä. Al sän sopa elinä, gözük sän dä gelinä. Almış sopa elinä, karşı gider gelinä. Almış sopa elinä, karşı gider gelinä. Gelin sopayı kavrêr, sopa kayınna düşer. Gelin sopayı kavrêr, sopa kayınna düşer. Alma